Минги тауну тюбюнде, табигъатны эм ариу джеринде орун алгъан халкъыбызны уллу аталарыбыз джашагъан джерлени, эллени юсюнден джырлайды кесини ариу ауазы бла Текеланы Махмут. Аны джырларында джуртубузну байлыгъы, ариулугъу айтылгъан бла къалмай, джигитлени атлары, миллетибизге махтау келтирген адамла да айтыладыла. Махмут табигъатны эм ариу джеринде, Учкуланда туугъанды. Мында эгечлери, къарнашлары бла бирге малчылыкъда, джерчиликде чыныкъгъанды. Окъугъанды, билим алгъанды. Тауланы арасында бир джер болмаз, Махмут бармагъан. Бир тау джити къалгъан болмаз, ол тёппесине чыкъмагъан. Аланы башларындан энгишге къарап, халкъыбыз джашагъан джерлени ариулугъун кёрген адамны джюреги къууанып, кёлю кёлтюрюлмей къалай къалсын? Фахмулу джашны джырлары анга толу шагъатлыкъ этедиле. Тау къушну уясы, бизни ата джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизни атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланад мындан, юч ёзенден, акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джай джолчукъларынг Къара тийреннге барады. Атала ишлеген кёп затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёп сакълагъанса джауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алып Къобан суу бла анасы бетин джуугъаннга. Ызындан джорта, къолундан тута, атанг бла джюрюучю джерлеринг. Бир-биринги сюре, чалдышлагъа мине, сабийликде ойнаучу тенглеринг. Эски ата джуртубуз, багъалы элибиз, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Махмут гитчелигинден огъунакъ джырлагъаны халкъгъа белгили болгъанды. Эртте заманлада къарачай тойлада, келин келген, киеу кёргюзген кёзюуледе джырчы джашчыкъны чакъырып, бютеу миллетни аллында халкъ джырланы айтдыргъандыла. Аны эсге тюшюре хапар айтады. Сабийликде тойгъа немеге баргъа, тойгъа къараргъа башха кино неме дегенни айтып, аллай зат джокъ эди ол заманда. Не немебиз да, сейирлигибиз да тойгъа къарагъан эди. А тойгъа юйню ичинде къараргъа къоймай элле, былай тышында зат этилген той болмаса. Аны къоймагъанла, юй эркин болгъанлыкъгъа. Анда жашла, къызла бир-бирине накъырда этгенлерин, немелерин сабийле эшитмесинле, ол ушагъыусуз боллукъду деген магъанада эте болур элле. Намыс этип. Намыс. Къоймай элле сабийлени немеге. Сора башха амал тапмай эте болур эдик. Айтама, Сюйюмбайланы Ханапий дегенин айтып, былай бир неме жашчыкъ бар эди. Жыргъа немеге уста эди. Мен да аны биргесине айланып, экибиз да жырлагъан эте эдик. Башха жыр болуп, жыр билгенибиз да жокъ эди. Марада этилген «Кулина» дегенни айтып жыр барды. Ма ол жырны бир талай куплетин экибиз бирге айтхан эте эдик. Сора ол жашла, къызла алып кирип бизни, аны айтдырып, сора айтдырып бошагъандан сора, сора ариу айтып, «Барыгъыз энди, экинчи той болургъа», дегенни айтып, биз да къууанып, алай эди немебиз. Бизде жырчыла, Айбазланы Билал деп бар эди, Жамашны жашы. Кёзю бла къарап, сагъыш да этип кюрешмегенлей, жыр этип айтып барыучан эди. Аны жырларындан, къайдам, анча кёп аламат жашла бар элле бизде. Айтылып тургъан. Жыргъа да, жомакъгъа да, къайдам, накъырдагъа да, чамгъа да. Аланы бары да бизни миллетибизни ортасында ол заманда бек багъалы элле. Махмут, ма бизни миллетибиз кесини тургъан жеринден ёрге къобуп, кёчюрюлюп, Орта Азиягъа тюшген заманда, сиз анда ол башха миллетлени арасында жашагъан сагъатыгъызда жырларыбызны да, тилибизни да сакъларгъа уллу себеплик этген болурсуз. Ишден келгенлери сайын, къайдам, ишде, ындырда, немеде, ишлеген жерлеринде той этип, оюн этип, аны бла кечине элле. Бизни миллетибизге, къайдам, концерт этдирип, неме этдирип, ол жанына тырмашдырып, аны этигиз, муну этигиз дегенни айтып, аллай кюрешген жокъ эди. Къолларындан келип, нени эталсала, аны этгенден ары жанында башха зат жокъ эди. Мен ол бизни элибизде жашагъан адамланы бары да мындан да бирге кетген элле Азиягъа. Анда да бирге жашагъан эдик. Бир да тынч эл эди, аламат эл. Ол элни немесин, жоругъун, жолун, тизгинин сакълап тургъан аламат адамларыбыз бар элле. Тамбийлада Меккер деп бар эди. Ол былай бизден тамада, энди юйдегиси, ол ауур юйдегиси да бар. Былай намысны, адепни, жорукъну билген адам эди. Къыз чыкъгъан болса, келин келген болса, ол Хабишладан Магомет деп бар эди. Ол аныча Мамчуладан Нёрчюк деп бар эди, харип. Ол ма аллай адамла кепге къуйгъанча жашын, къызын да, огъуна этиллик къууанчны этип бошагъынчынга тынгы тапмай элле. Махмут, ма ол эски къарачай жырланы сен бютеу барысын да билесе. Ол керти жигитликни кёргюзтген жырланы жырласанг, былай кёлюнг кёлтюрюле болур. Энди Хасауканы кесигиз да эшите болурсуз. Мен жырлагъанма аны. Советский властны заманында жырлагъан эдим. Жырлагъан заманыбызда, сау болсун, неме, Шаманланы Медиха, Къочхарланы Марат харипни гюнахы къурусун, харип. Ала къоймай жырлатхан элле манга. Жырла. Къачаннга болса да бу бир керек боллукъду, унутулуп къалыргъа керек тюлдю дегенни айтып, бир эски китапчыкъ табылды да. Мен тюгел азбар да этгинчи, макъамын биле эдим да, жырлагъан эдим мен аны. Ну, эфирге чыгъаргъа къоймадыла. Перестройка башлагъандан сора аны да бошладыла. Къычырады Дауле къакъай къуугъун, Къарачайны шохун барын джуугъун. Чакъырыгъыз бизге дженгил джетсинле, къара кюнде бир болушлукъ этсинле. Къанлы патчах кёп артыкълыкъ этеди, марджа джашла патчах аскер джетеди. Джау келгенди, Хасаукагъа киргенди, тап джолланы аман тишден билгенди. Чанка дейди, бизни сатып къоярыкъ, Къарачайны багъасындан тоярыкъ. Инаралны джаны кибик тенглери, башхасы джокъ этеклери, дженглери. Ол къауумду бизни ачыкъ джауубуз, ала бла кёпдю бизни дауубуз. Ол Инарал бизни хорлап алалса, тырнакъларын юсюбюзге салалса, джыртып, талап, мууал этип къоярыкъ, джасакъ бла терибизни соярыкъ. Ачыудан а къайнагъынчы, бишгинчи, ол залимни тузагъына тюшгюнчю. Бирлешигиз, кенгдегин да джокълагъыз, тар ёзенде джуртубузну сакълагъыз. Тау асланла, хазырланып чыгъыгъыз, джау аскерни дженгил-дженгил джыгъыгъыз. Ойнатыгъыз сампаллада къолланы, къызартыгъыз Хасаукада джолланы. Эбик улу от алыргъа кетгенди, от тапмайын кёп дыгалас этгенди. От ёзекни ырхы юзюлюп джабханды, аймакъ эт деп, Даулет эрнин къабханды. Излей кетип, бир уууч от тапханды, къошар затха затла излеп чабханды. Залыкъылды табып аны эзгенди, кюкюрт къошуп, отун ол а сюзгенди. Ёлчелеге къуюп отну тизгенди, мычымайын къоргъашын окъла джюзгенди. Бир базыкъны ёшюнюнден тийдиле, аллай кёпню къай араннга ийдиле. Джигерлени, джигитлени къолунда тау мылтыкъла, эгер сауут болдула. Хасауканы айланч-мыйланч джоллары шындыкъ-мындыкъ ёлюкледен толдула. От бошалып, окъ бошалып къалса да, асланланы къурч беллери талса да, ташла от топ кибик джандыла, агъычарла чауллагъа аудула. Бу къазауат бек узакъгъа барлыкъ эд, генералны баш токъмагъын аллыкъ эд. Аскерибиз азды, саны толмайды, сауут кюч да биз сюйгенча болмайды. Тизгинлешиб ёзенлеге джау кирди, батыр Къайтукъ сабийлеге кюл берди. Таулучукъла, сиз да ёсюб джетерсиз, бу къан дертни джууабларын этерсиз. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде урушха кетген аталаны, анда уллу къарнашына джигитлик этиб джан берген джашланы эсгертмелерине барыб, хар къуру да баш ийгенлей, аланы атларын эсге тюшюргенлей турады. Школда окъугъан сохтала да, устазла да, атала, анала да келиб, урушха кетгенлени эслерине тюшюредиле. Артыкъ да бек къазауатны башланнган кюнюнде, бошалгъан кюнюнде да, миллетлеге, къралыбызгъа къыйынлыкъ келген кюнледе Учкуланда салыннган уллу эсгертмени аллына келиб, джигит уланларыбызгъа гокка хансланы саладыла. Джаш тёлюге джигитликни юсюнден хапар айтадыла. Текеланы Махмут къазауатдан къайтмай къалгъан, джанларын аямай джаула бла кюрешген джашларыбызгъа джыр этгенди. 40 джыл ётсе да, от ийис кетсе да, сау болмай салгъан джарасы. Къартларына къарайла, бюгюн да джылайла кёб а солдатны анасы. Джанларын берселе да, отха кирселе да, ата джуртларын бермелле. Хорлам кюнде бизге саугъагъа къойдула, кеслери аны да кёрмелле. Кёб джангы келин ашырыб эрлерин, ала къау тюбюнде къалгъанла. Джангы сабийлери, къушу юйлери кёбле уа мугур болгъанла. Ата тюрсюн кёрмей, ким болгъанын билмей, кёб сабий ёсюб къошулду. Джыламугъу къурумай, джюреги джарымай, кёб ана ёмюрюн ашырды. Анасын джылатса да, джерге къаратса да, солдат а тюздю джуртуна. Къайтыб келмесе да, юйюн кёрмесе да, солдат толгъанды антына. Ата джурт ючюн, совет халкъ ючюн кёб тулпар кетген кёмюлюб. Атамды дерге, тюрсюнюн кёрге, кёб сабий ёсген термилиб. Саугъа санайбыз, тансыкълаб къарайбыз ол къарнашланы картларын. Кеслерин табмасакъ да, къолларын тутмасакъ да, ёмюрге унутмазбыз атларын. Махмут джуртубузну, туугъан джерибизни бек сюеди. Кеси да Учкуланда ишлегенди, джашагъанды. Мында бютеу джашауун ётдюргенди. Къайда урунса да, ол махтаугъа тыйыншлы болмай къалмагъанды. Анга шагъатлыкъ этедиле кърал берген саугъалары, махтау грамоталары да. Аны кёб тенглери, джууукълары келеди тауда къуллукъ этген джерине. Ала Махмутну тёгерегине джыйылып, аны джырларын джырлагъан бла къалмай, кеслериникилерин да джырлап, таулу джашны джюрегин къууандырадыла. Келген къонакъланы уа ол сыйламай бир кере да къоймагъанды. Ала да джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Махмутну эртеден бери таныйма. Бир да бир 20 джылдан артыкъ болады бизни таныгъанлы. Аныча адамларыбыз бизни кёп болсала, но талантлы аз болалла. Аны просто таланты турду, иги кючлю таланты. Аны аллай джырларын джер-джерде юч-тёрт китап да чыгъаргъанды. Джер-джерде Махмут келген джерде, джырчы Махмут деп аллында сёз да алайды. Махмут келе эсе, значит, всё, веселье да боллукъду, хар зат да боллукъду, айтхан да этерикди, тюз да сёлеширикди. Хар джырында, хар макъамында салыннган сёзлери да, макъамы да, бары да адамны сюймеклигини юсюнден, тауларыбызны, джашауубузну, джашагъан джуртубузну юсюнден. Ничего страшного. Чайырлы ызла, чапыракълы къайынла, джашил чепкен назла. Кел Махаргъа, бар Махаргъа, кел Махаргъа, бар Махаргъа, бар Махмутха, бар Махаргъа, бар Махмутха, сен барын кёрлюксе. Ёмюрден сирелген акъ башлыкълы таула, буз бёркню тюбюнден къарайла аллынга. Кел Махаргъа, бар Махаргъа, бар Махаргъа, бар Махмутха, бар Билалгъа, бар Ахматха, бар Русланнга, сен барын кёрлюксе. Махмут бек аламат, тенгим. Чурхумду, тенгимди, джёнгеримди. Средняя Азиядан да, мында да бирге тургъанбыз, анда да бирге тургъанбыз. Бюгюн бюгече да биргебиз. Тургъаныбыз да. Бек аламат адам. Ма бюгюн биз къурманлыкъны, ма джауорунну мен къолума алып турама. Я Аллах, сен муну сен къабыл къурманлыкъ эт. Амин. Бу къурманлыкъгъа чесилген малны терисинде ненча тюгю бар эсе, анча игилик, анча ашхылыкъ, аллай бир мелхумлукъ Махмутну кесине да, юйдегисине да, джууугъуна да, тенгине да, тийресине, элине да, саулай Къарачайгъа да берсин. Амин. Барынг джашаулу болугъуз. Барынг этген муратыгъызгъа джетигиз. Къарачайны игиси, ашхысы келип турады да, я Аллах, сен Къарачайгъа игиликни, ашхылыкъны кёпден кёп, игиден иги, ашхыдан ашхы этип барча ол болумну бер. Амин. Алайды да, Махмут, байрамынг огъурлу болсун. Ма бюгюн сеннге байрам этгенликде деп, уллу Къарачайгъа, Учкуланнга бир игилик, бир ашхылыкъ тюшсюн кёкден. Амин. Фахмулу джашны элде тойлагъа, къууанчлагъа бюгюн бюгече да джууукъла, тенгле чакъыргъанлай турадыла. Аны джырларыны макъамлары бла кесини ариу ауазы адамланы джюреклерине терен сингнгенди. Ол джуртуна сюймеклигин кеси этген джырла бла билдиреди. Ой, Махар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан гокка тауларынг. Тик къулакъладан, джайлыкъ ачытладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен акъ къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсем, къулакъ башында кём-кёге кёллеринг кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёгетлеринг дарман орнуна джараргъа. Джай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къая бетлеринде, кюн а бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. Халкъыбызны белгили джазыучусу, джырлары бла миллетибизни сейирсиндирип тургъан Кечерукъланы Байдымат Махмутну джырларын бек сюйгенин айтды. Махмут аллай адамды, тенглик эте биледи, керек кюнде къарнашлыкъ эте биледи, къыйын кюнюнгде болуша, дагъан бола биледи, керти адамды, сёзюне ие болгъан адамды. Фахмулу адамды. Аны ауазына былай керти кёлюнг бла, джюрегинги ачып тынгыласанг, Махмутну ауазында тауланы мийиклиги, Къобан сууланы, Къарачай сууланы шоркъулдагъанын эшитириксе. Учхан къанатлыланы, къушланы дейик, тау къушланы къанат къакъгъанын эшитириксе. Ол бизни байлыгъыбызды, Махмутну ауазы. Бюгюнлюкде Махмутну бир 50-ден артыкъ джыры, назмусу, азбары дегенча аллай затлары барды. Аланы 12-си бизни республикада радиокомитетни фондуна алыннгандыла. 12 джыры фильмотекасында турады. Къайдам, андан сора Махмутну джырларын айтып башласанг, табигъатны ариулугъун, сыфатын, болумун, Къарачайгъа махтау салгъан сёзле, Къарачайны сыйын чыгъаргъан сёзле, ма быллай патриот джырлары да барды. Аны тышында джаш тёлюню иги джорукъда, ашхы джорукъда, адетде, намысда юретир ючюн къуралгъан джырлары да барды. Кемчиликлени къоратыр ючюн самаркъау джырлары да барды. Ма была барын да бир-бирине къошсакъ, Махмутну чыгъармачылыкъ иши уллуду, деменгилиди, Къарачайгъа белгилиди. Ма бюгюнлюкде эки китапчыгъы чыкъгъанды. Бир китапны атына «Тау къушну уясы» деп аталады, экинчи китабыны атына «Учкулан ёзен» деп аталгъанды. Энтда Махмутну чыгъарылмай тургъан, ой, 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 талай заты барды. Аланы барын да бирикдирип, чыгъарып, уллу китап этерге биз джанындан да болушургъа барыбызны да борчубуз барды. Текеланы Махмутну сыйына атап, Къарачай шахарда миллетибизни алчы адамлары, джарыкълыкъны бек сюйген уланла бла администрацияны къуллукъчулары джыйылып, къууанч ингир этдиле. Ары Къарачайны белгили адамлары, джууаплы къуллукълада ишлегенле, джырчыла, поэтле да келген эди. Аланы хар бири да Махмутха ачыкъ джюреклеринден разылыкъларын билдире, кёллеринде джылы сёзлени айтдыла, саугъала бердиле. Республиканы Халкъ Джыйылыууну депутаты Хачирланы Магомет алгъышлады. Махмут къарнашыбыз кесини джерин, джуртун, адамын, миллетин сюйгени бла бизге кесин да сюйдюреди. Миллетлеге, Къарачай-Черкесияны миллетлерине да, Уллу Къарачайгъа да белгилиди. Аны не бла белгилиди десенг, хар сёзюн, былай хар сёзюн алып окъуп, муну назмуларын, джырларын окъусанг, учхан къушча болады. Джырларынг келеди бир кесине. Алайды да уллу джетишимлери ючюн ангылатыу, юретиу, джыр чотда культураны, миллетни культурасын ёсдюрюуде уллу юлюш къошханы себепли, Карачаево-Черкесский Республиканы Халкъ Джыйылыууну парламентини тамадасы почётный грамота Народного собрания за многолетнюю плодотворную деятельность, большой вклад в развитие культуры, искусства народов Карачаево-Черкесской Республики и в связи с 80-летием. Муну ызындан уллу кърал саугъалагъа ие болурча Аллах этсин. Кёп жаша, кёп игилик. Ма бюгюн 80 жыл толуп турады да. Я Аллах, 100 жылынга биз да ма былай жыйылып, ма бу компанияда олтурурму дагъы, Аллах биринчи сеннге берсин. Дунияны ма эртденбла аллында сёлешгеним, ызындан уже сёз табалмай турама. Аллай ариу сёзлени барысын да айтханла да. Дуния насып деген ата-анагъызгъа баласын насып этелле да, аланы кёргенледен Аллах этсин. Барысын да алайгъа жыйылгъан Аллах этсин. Дунияны хар адам да бир ишде ишлейди, кесине деп ишлейди. Жырчы, назмучу, элге къарагъанла, артистни башы, ол миллетни байлыгъыды. Сен аланы бирисе да, Аллах ма бу байлыгъынг мындан ары да кёп жылланы турурча Аллах этсин. Кёп жашагъыз, насыплы болугъуз. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Махмутну кеси чырайлыча, кеси ариуча, олтургъан жерини ариулугъун хар барыбыз да сюебиз, хар бир таулу да келеди кёлюне, ариу назмула этерге, ариу жырла салгъан, аны барысын да жыргъа салып, назмугъа салып айтырча, аллай бир къудретни Аллаху Тагъала хар бирге да бермейди. Миллетни ичинде ма айырып, ма былай бир жашха береди да, Махмут ол берилген саугъаны бек ёхтемли, бек тыйыншлы тутуп жырлайды. Мен бери тенгиме барама дегенимде, бизни Хачирланы тукъумну президенти барды, Исмаил Хачиров деп, Верховный Совет СССР-ни депутаты болуп тургъан, аны танымагъан киши да жокъду. Ол да Махмутну да уста таныйды. Аллах ючюн, мен баралмайма. Бизни тукъумубузну аты бла барып, ма бу саугъачыкъны бир элтирсе деп борч бергенди да, ол борчну мен толтурайым. Кесича, элечин атла. Бек эртеден таныйбыз, ёмюрюбюз бирге жашагъанбыз, атасын, анасын да таныйма, къарнашларын да таныйма. Бир элде ёсгенбиз. Бир мени жангыз тилерим, бу уллу жазыучула, жырчыланы тизгинине жазылынса деп, аллай жерге тюшсе деп сюеме мен. Халкъыбызны белгили жырчылары, халкъ артистле Батчаланы Лидия, Байкъулланы Солтан, Хубийланы Хасан, Кючекеллени Халит, дагъыда башхала Махмутну жырларын да, кеслериникилерин да жырлап, жыйылгъанланы кёзлерин ачдыла. Азиядан келгенлей бирге ишлеп башлагъанбыз Махмут бла мен. Энди Махмут, мен алай ангылаталлыкъ тюлме адамлыгъын. Керти къарачай жаш. Не бла да адам анга былай къабыргъасын берирча аллай жашды. Энди тилерим сизни бла, Аллах кёп жашатсын. Баргъан жерибизде Махмут бир жырла зат деп, эрикдире да болур, алай болса жырлай эди. Адам тенглерин къууандыра эди. Къууанчда да алай. Сёз ючюн, Махмут бла мен походда да кёп айланнганбыз. Бир адамда адамлыкъ бар эсе, аны юсюнде барды. Андан сора не да, походгъа барсакъ да, бир-бирибизден айырылмайын, къарачай миллетни атын айтдырайым деп бу жырла бла. Иги адамды, хатерли адамды. Кёп адамгъа лампас, чыракъ жандырып жашагъанды 20 жылла бла. Аллах мындан ары да саулукъ, эсенлик берсин. Юйдегисине Аллах къууандырсын. Тенглери бла, жамагъаты бла бирге жашау Аллах берсин. Учкуланда жарыкълыкъ ишлерин бардыргъан Орусланы Маблина бла Асият бу ишге кеслерини толу юлюшлерин къошхандыла. Асият а халкъ жырланы, инарланы жырлагъан да этеди. Ой, аягъымдагъы чорукъла, ой, ой, жылтырайдыла омакъдан. Бир уллу айыбай алгъанма, къызла, юйюбюзге келген къонакъдан. Юйюбюзге келген къонакъны сюйюп, бир уллу айып алгъанма. Махмут къарнашыбыз ёмюрю ишлеген адамды, кеси къыйыны бла жашагъан адамды. Ма кёкюрегинде саугъалары да айтып турады. Къалайгъа да ёрге сюелген адамды элибизде. Элибизни ичинде совет старейшины тамадасы болуп ишлеп тургъанды, бюгюн да алай болуп ишлеп турады. Бек иги адамды, миллетибизге, уланыбызгъа, бизни элибизге, къалгъан эллеге да къыйыны барды, болушханлай турады. Керти къарачай адамды бу, миллетин сюйген адамды. Мен аллында сёлешгенле да айтдыла, миллетин сюйгени ючюн, миллетине ол жырланы аны ючюн этеди. Бек мадасы сау болсун. Бюгюнден да кёп жыйылып, 100 жыллыгъын, кеси да сау-эсен болуп, туудукълары да андан да кёп болуп, бюгюн былайгъа жыйылгъан жамагъат, муну сюйюп келген адамла да ол кюннге да сау-эсен жетип, мындан да уллу къууанч этейик. Муну да ол кюннге да кёп китабы чыгъып, ол китапларын да бизге саугъагъа берирча, жыр китаплары, назму китаплары. Махмутха аллай саулукъ Аллах берсин. Келгени тукъумну аты бла ыразылыгъыбызны билдиребиз. Бек бардасыз, сау болугъуз. Махмут къарнашыбызгъа айтхан тилеклеригиз, айтхан сёзлеригизни Аллах Махмутха да толу этип берсин. Сиз да кесигизни адамларыгъызгъа, юйюгюзге, юйлеригизге жетерча Аллах этсин. Сау болугъуз. Къууанчха келгенлени тилеклери бла Текеланы Махмут кесини тенглери бла чыгъып, Хубийланы Хасан да алагъа къошулуп, миллетге талай жырны жырладыла. Абжашхан къуш баласы кёкге къарар, мийикде къанатларын желде тарар. Сюймеклик санларынга бир сингсе уа, дарман жокъ, дарман жокъду, эй, анга жарар. Эй, толгъан айым, жылы жайым, толгъан айым, жылы жайым, кёзлеринг кюле-кюле кюлюмсюрей, жанынга тап жаралгъан, эй, къур болайым. Махмут талай китапны авторуду. Анда ол къуру назмуланы басмаламагъанды. Бизни халкъны жашау жорукъларыны ариулукъларын, адетлени, дагъыда аны кибик башха хапарланы жазады. Жаш тёлю къолуна алып окъуса, билир деген акъыл бла тизгинлеге ариу сёзлени жазады. Эм алгъа неме, макъамын салып, сора андан сора жырын. Ансы макъамын салгъынчы жырын этип тебиресенг, бири бир макъамгъа келишип, бири бир макъамгъа келишип, ала къатышып къалады. Сени жырланмагъан назмуларынг да болурла, алай болса да, Махмут, ма бусагъатчыкъда, ма бу тетрадларынгда, ма бу чыгъармаларынгда нени юсюнден жазаса? Жорукъну, жолну юсюнден, къайдам, бизни жашауубузну юсюнден. 100 жараусуз сёзню ортасында бир жараулу сёз да болады да, ол да кимге болса да бир жарар деген магъанада. Жылла кете барсала, дейди, алтын къалала оюладыла, суула таркъаядыла, адамланы тёлюлери дуниядан кетедиле. Миллетлени ичинде жюрюген жыргъа ёлюм жокъду. Аны къанатлары кенгди, жолу жарыкъды, ёмюрю узакъды. Атамы жырлары да аланы тизгининде. Миллетибизге да, къартлагъа да, жашлагъа да айтырым: Аллах саулукъ берсин барына да, узакъ ёмюр, жашау берсин. Къазауат деген зат айтылмагъанлай, узакъ ёмюр, ариу, татлы жашау барларгъа Аллах буюрсун. Бары балаларыны къууанчын кёрюрге Аллах буюрсун. Махмут сабийлени бек сюеди. Алагъа кёп хапарланы айтып, эркелетеди, ариу айтады. Къызлары, жашлары келип, Махмутну тёгерегине жыйылып, андан, жашауну кёп кёрген адамдан, хапар сорадыла, оноугъа тутадыла. Ёсюп келген тёлюге къарап, Махмут къууанады. Алагъа хар къуру алгъыш айтханлай, жашауларына къууаннганлай, саулукъ, эсенлик тежегенлей турады. Къарачай таулада нары тахыуда ариу Фатима жашайды. Жангылыч бетли сукъландырад кёпню, окъа ханс чыкъгъа келгенчигинг, не уа кюлгенчигинг, кюн атып андан чыкъгъанча. Тюнгюлюп кеталмайма, узалып кеталмайма, узалып жулдуздан тутханча. Жулдузла кёпле, къарасанг а кёкде, аладан бизге не пайда? Кел, кел, Фатима, олтура къатыма, уллу кёллюлюкню сен къой да. Жулдуз суратлы, Фатима атлы, сен мени арсар этгенсе. Узалып жеталмай, къоюп кеталмай, мийикге ёрлеп кетгенсе. Хар адам инсан насып излейди, заманны зыраф ашырма.